Probu tu atma tu, Holy Spirit tu itu logote, apni logote na thakile, tate Samaria te jabo nare. Judea te jabo nare. Jerusalem te bishi danger. Jerusalem Jisu eneka koise. Ami Judea apni khan logote thakiboi nare. Ami ja jabo heaven te, ami sorgo te ja jabo. Kintu bodli te ami Probu atma pathao. Apni khan itu receive kuri kena mon te hali lole, hoile, kunu bi apni khan ke touch kuribo nare. Eneka koise no. Ajikali sabi na. Nagaland te bi. Kohima, Dimapur, Samaria, Judea nishina hoi jaise to. Moto khaba, dawa khaba, manu mariba, chur kuriba, phota hoise na. Phota hoise. Dawa khaba kiman bi hoise. Isor laga kotha kura manu olop komjor ase. Power diwa nai. Isor laga power diwa nai. Prarthana prayer iman bishi khuli ase. Income bisare. Manu laga atma moribo etu bisari kene Isor ke dibo tu olop komti ase. Evangelist phota, pastor phota. Kintu manu laga profit, manu laga atma bishi dam ase. Etu bisari kene Isor ke dibo, Isor ke te pathai dibo bole manu komti ase. Isor laga chakri kura manu komti ase. Etu karne kam kuribo. Etu profit atma tu loboi lagibo. Etu ami khan laga determination ase koise. Etu la bukhile self control bi nai. Etu la bukhile ekdum apni laga message tu powerless. Ekdum karia. Manu mon te najabo. Manu mon te le ekdum kala phota thaki ase ajikali. Biya wala atma bishi kam kuri thaki ase. Phota hoise. Phota hoise. Ki lole etu hala dibo. Ki lole, ki power lole, manu logote manu mon te thakibo etu kala etu. Evil spirit. Biya laga atma thaki kena tai ke control kuri kena church najabi, fast nalobi. Etu hatai dibo. Isor laga pavitra atma. Pavitra atma likhi ase. Bishi takat ase. Bishi powerful ase. Etu lobi. Jisu koi tu etu lobi. Etu loi kena Jerusalem te jabi. Bhoi nakuribi. Etu loi kena Judea te jabi. Etu loi kena Samaria te jabi. Eneka likhi thaki ase. Etu karne ami khan sorgo te jabole ami khan laga ticket tu pavitra atma. Etu ami khan logote thakibo lage. Tai laga bohibo laga jaga tu ami khan laga mon ase koise. Tai ahi jai, ketia tai ahi jai, apni ki fix kuri na ekdom intelligent kuri jabo. Isu Ephesians chapter 1, 17, 18 te pori sabi to. Aru John Gospel 14, 15, 26, 26, etu pori sabi to. Tai ahile ketia pavitra atma tu ahi jai, apni ki shikai kena ekdom smart, ekdom thik thak. Mon dangor kuri kena gospel etu manu logote preach kuribole apni bhoi na ja jabo. Ne koise na. Etu karne church monthly, church thaka manu, Isor jania manu, khali jania nohoi kena Isor laga power, Isor laga takat, Isor laga Holy Spirit, etu loi kena apni mon te, ami laga mon te rakhi kena Isor ke rukhibo lage. Boksa tu eman dangor bana ase, kotha kotha. Chabi bi hali ase, bhitor te lal paisa bi nai. Itu nishina. Iman sundur, bhal ghor te thaki ase, kintu pobitro atma to apni logote nai. Kineka koi kena sorgo te jabo para? Isor tu papi manu prarthana nahune koise. Nahune koise. Itu Ezekiel chapter 36, 25. Ami pani ekta apni khan opor te phela dibo. Itu lagi jale apni kuri ase, apni nije poji jabo. Itu na ahiwa tak, itu pani tu na khawa tak, itu tu ami khan opor te na lagiwa tak tu ami khan tu pobitro atma tu najane. Ami khan tu kun ase tu na buji jabo. Na bujibo. Church te jabole bi kania. Isor ka kotha poribole kele bi ekdam aji. First din lo je ekdam noroba kobo. Kintu itu pobitro atma tu ahi jai. First din lua Isor ka kotha poriyo tu, tai laga jana ase koise. Ekdam interest hoi jabo. Ekdam interest hoi jabo. Apni solo korile bi ekdam manu mon ekdam touch. Manu apni laga gana pura huni kena kandibo. Manu apni laga message huni kena, aya, kandi kena prarthana kuri thakibo. Itu karne Isor biswas hua manu khali naam nohoi kena, itu pobitro atma, itu loi kena ami khan mon te rakhi kena Isor laga kam kuri thakile, Isor ahibo somai te apni tu tai logote jabo. Itu nai bili koile, itu khali ase bole, itu boksa tu khali ase bili koile, apni sorgo te jaboi nore. Ami bi jaboi nore. Acts chapter 1 verse 8. Ami jabo, ami itu pata dibo. Itu loi lobi. Aru itu power loi kena Jerusalem te jabo. Apni khan capital te thaki ase, Nagaland capital te? Ijabela bishi ase. Ekdam takat Isor laga, takat Isor laga idea loi kena Isor laga kam kuribo lage. Church baribo lage. Nagaland misa misa hoi thakile, Jisu koisila, pobitro atma tu napa tak tu Jerusalem te najabo. Manu ke maribole, murai dibole bishi hoi jai ase. Kintu ami jabo, itu patha dibo. Itu loi kena, tate jabi, bhoi nakhai kena, Jerusalem te jabi. Samaria te jabi, Judea te jabi. Itu karne ajikali Kohima Jerusalem nishina hoi jai. Dimapur Samaria nishina hoi jai. Nahoa laga phata hoise. Tate ena rape case, tate misa eneka mari kena jaise, tate dawai eman thori ase, itu nohoi naki? Ki khaile, ki lole, ki eneka blame korile, itu nami jabo. Isor laga idea, Isor laga power, pobitro atma, itu loi kena message dibo, itu loi kena prarthana koribo, tete itu nami jabo.